Daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 485. Mm-hmm. Juhei. Yeah. Palju õnne. Kas asi läheb paremaks, kui sa võtad puhkuse või? Oleneb, mida sa selle puhkuse ajal teed. Kui sa selle puhkuse ajal teed tööd, siis aha, okei. Okay. Kas see ei ole see klassikaline teema, et sa võtad mul puhkuse selle jaoks, et nagu... Tööd teha. Oma tööasjadega joone peale saada. Tõenäoliselt see on eestlase puhkuse. Jah. Või siis on see, et kui sul nagu tööasjad on joonele saadud, siis kui sul on maa maja, siis nagu sul on see kilomeetrine list, mida seal teha. Põlema selle lihtsalt. Mm. Üld reegel on muidu see, et vaatad, kuidas kolleegid lähed puhkusele ja siis selle nädala alguses, kui neil puhkus on, siis vaatad, kuidas nad kuskil töötšättides mölisevad ja tõendavad. Kus juures viimased, kuna mul praegult on veel viimane puhkuse nädala, siis nagu reaalselt viimased poolest nädalat on mingi aktiivne möla käinud ja siis osad on veel puhkusel seal mm-hmm. mölast. No ma räägin, see on klassika. Siis ma olen lihtsalt, miks te teete nii? Aga kuidas siis, et teisiti peaks käima? Et sa kui sa puhkusele lähed, siis sa ei taha, et kolleegidest mitte sittagi kuulda. Aga äkki, oota, kas äkki oled nagu tähele pannud seda, et mõni... Oota, kuidas see on? Tänase saate ei ole teonud teeni Olipust. Boosti enda võimeid. Ma ei tea, see oli nii panustamise ajal. Busse avamine, et... See... Aga kus juurest ta täna maitseb üllatavalt okeilt? Mm, sest kuum on õues. Igal juhul, mis mu see mõte oli see, et kas äkki oled nagu mõelnud kunagi selle peale, et äkki kellelegi meeldivad oma kolleegid? Äkki neil ei ole elus ei, kedagi aga, teist? Ei, no kindlasti on sellisest inimesi. Aga sina? Ei, aga selles suhtes, et selle jaoks on eratsjätid olemas, kui sa nagu Ega sa ei, tunned nendest puudust. Sa ei ole julgenud astuda järgmis sammu selle jaoks, et nad kuskil nagu küsid, et kuule, et mis su Facebooki konto on. Ai, või, need on mul olemas. Kas on nagu Instagram ka on või mm-hmm. mis su see Tinderi handle on. Mm-hmm. Et nagu mõni suhtab töö. Oota, Tinderi handle. Kas see on olemas? Nagu, ei. Ah. Ma just tassin teie teamisi testida. Mis see siis on üldse? Tinder või? Jah. Mina ei tea. Mingi moodustis, mis tahab sugust iganädal raha saada. Jaa, nad tahavad raha ka või? Täiega tahavad raha saada. Jees, siis nad ütlevad, et sul on suurem võimalus koorida, kui sa raha sinna annad. Jaa, jaa. Ei tööta. Nagu. Mulle kunagi üritati nalja teha sellega, et oh, tee endale grinder. Siis ma olin siuke tüübid, ma tean, mis see siis on, ma ei tee seda. Mm-hmm. Ja siis sa tegelikult ei teada, mis see siis on. Ja... Teadsin küll. Tegelikult sa arvasid, et see on see, kus... Ma arvasin, et see on kohvi jahvatajate klubi. Mm, arvasid, et see on see app, kus sa saad enda Vovvi kontole tellida mõne hiinlase, kes su eest grindib. Just, mm-hmm. täpselt. Või Destiny 2 grindib. Mm-hmm. Mm-hmm. Mõni mehiklane näiteks. Aga see võiks päris lahe, kui sul ongi nagu põhimõtteliselt täpselt sama nimega grinderi konto ja siis kõik väiksed poisid räägivad koolis vahet. Oh jaa, ma just grinderis leidsin oma parimusõbrad on nii räigelt aitab mind. Ja siis mingisugused, siis sul koolis on ikkagi üks see, kes juba on nagu tulnud kapist välja ja siis täna nagu, et nagu päris lahe. Räägi veel. Joh, ei tii. Mis sa peale koolid? Kus te enne olite? Jah. Võt. Siuksed lood võite jagada ka enda muljeid erinevate äppidega meie kommentaarides YouTube'is, Discordis, Facebookis, Instagramis, Twitteris. podcast@level1.ee kõik sellised platformid ja näiteks YouTube'is. On paar tükki seal olemas. Byte Gaming kirjutas, et Concord näeb maru Valoranti moodi välja. Kui panna nende mängude klipid suvalises järjekorras, siis olles mitte kumbagi mängirud, ma ilmselt ei suudaks õiget nimesilti emmale kummale panna. Samal ajal Valve teeb ka oma mõtetud uut hero shooterit, selle asemel, et juba toimiv ja rahva poolt armastatud hero shooter Team Fortress 2 portida Source 2 mängumootori peale. Siin päris head mõtted on küll, jah. Mm-hmm. See, mis iganes see nende uus hero shooter oli, keegi pani vist Discordi ka, et see Concordi beta numbrid olid kehvemad kui selle hero shooteri oma, mis ei ole kuskil, mitte kuskil mängitav. Aga seal see... Kuskil just ma rääkisin sõbraga, et Valve tegelikult töötab ju mingi alla 400 inimese ja vist oli selle Steam'i platvormi peal on mis 18 inimest või?
Mäleta täpselt, ma kirjutasin vähe numbrid välja, ma otsin ülesse. Sest et nagu see on, siis nagu keeb on loonud ju täieliku rahamasina, perpeetum moobile. Lihtsalt kütab. Perpeetum dollar moobile. See on küll päris uutu. Steam'i meeskonnas on 71. 71, okei. Okay. Riistvara 41, mänguarendajad 181 ja siis ülejäänud 35 on mingi admin. Aga ikka tegelikult räigelt vähe arvestades kokku seda 371 siis. Ettevõtte skaalat. Ja arvestades seda, et isegi Eesti Telekomides on suuremad IT-tiimid. Aga see on muidugi paar aastat vana infoga, et see on võibolla praeguseks muutunud mingit natukene. Aga mitte suurelt kindlasti. No vaevalt, et 10 000 seal on. Palju riistvara peal oli? 41, 31, midagi sellest metsinust. Ja need on need, kes siis kõik oma väikeste kätega tegid Steam Deckid. Jah, 41, jah. Pigem on see, et nad ilmselt disainivad ja siis tellivad kuskilt Hiina. Grinderist, jah. Grindivad välja need Steam Deckid. Lähed kirkadega grindima. Nagu, see on minu mõelest väga hea näide sellest, kuidas sa saad teha optimiseerimist. Erinevalt siis mingisugustest teistest. Oh, me peame koondama. Mingi türas võtsid nad tõelema. Vaata välja. Sul on palju selle Steam'i peal oli nüüd? 71, jah. Nii, sul on 71 inimest, kes põhimõtteliselt hoiavad oma õlgadel PC põhimõtteliselt mängude müüki. Ja siis, noh, ja sul on okei, sul on mängu arendajad, aga mänge nad ei tee ja siis nad ülendaja mängivad, et noh, ma tulen ka appi siis sulle vaatama, kuidas Steam töötab, et noh. Nii ta on. Concordi avatud beta numbrid Steamis maksimaalne arv, mis nad said, oli 2388 mängijat. Ja see on nagu, see on avatud beta tasuta, sult ei küsita seda kuredi $40 hinda, mida nad hakkavad küsima, kui august 23 see mäng välja tuleb. Ja, ei see on juba näha, et need open beta numbrid olid nii suured, et kui edukas müüks saab olema. Suht nukker, jah. Selles mõttes, et no, nagu ma ütlesin, ei olnud halvasti tehtud mäng, aga no, kui sul ei ole mitte midagi uut ja huvitavad pakkuda, siis mis sa tahad? Ma jäin praegu vaatama, kas sa pole seda särki kordagi kandnud, või? On ikka ühe korra võib-olla paar korda peale seda kui ma sain selle shoutout laekasse, oska särke jah, saates ei ole kandnud jah. Kui särk kitsaks jääb, siis tead kust uued saad ja suuremad minul on täna väga suur särk selles väga suur vaatan, et seda läheks isegi mulle selga ja, sul ei. Oleks suke liibuv normalt mitte niplid väljas Väins kirjutas, Ghost Recon Breakpoint on tore mäng, kui sa seda mängida saad arvutil. Natuke sain mängida, üks hommik lihtsalt on ees, black screen ja kõik. Tegin igasuguseid vigureid ja vihmatantsuga lõpuks ikkagi uninstall. Sit kogemus on ka kogemus. Rohkem ma seda ei mängu, ei installi oma arvutisse. Kus juures mul tuli meelda, et mul vist esimene kord, kui ma Breakpointi käima pain, siis lihtsalt arvutil läks pilt eest ära ja tükka aega ei tund pilt eest. Siis ma otsin nagu, kas praegu päriselt Ubisofti mäng nagu lasin mu arvuti kotti või aga siis ikka tuli lõpuks aga siis hakkas mingi tõmblus pihta siis oli automaatselt HDR siis see lükkandes, ma ei saanud aru, miks ta seda teeb siis leppisid ära ilust jälle ja peale seda, kui mul oli mingi retsepilepsia hoog lihtsalt, sest see HDR kui sul ei ole HDR enabletud siis sul lihtsalt hakkab ekraan mingi räigelt vilkuma ja see oli nagu mingi südaöösel ka ja siis nagu terve tuba lihtsalt oli mingi kuradi valgust täis mingi vend jalutab kuradi aknast mööda vaatab mingi disco käib mulle õnnestus sellega ükskord kui ma teleka omale sain siis selle 4K 120Hz HDR-iga ja siis ta lükkas selle järgi ja ma ei saanud seda enam maha võtta ja igakord kui ma selle järgi panin siis ma põhimõtteliselt Windows jooksis kokku selle peale Ja siis ma pidin Windowsile reseti tegema selle pärast, et ma tahtsin ikkagi seda oma telekat arvuti kahendada. Pidin enda uuelt telekalt juhtme korra välja tõmbama tagant. Selle pärast, et pool ekraani läks veits tumedamaks. Ma vaatasin niimoodi. Mis see sul maksis? Viis sõtti. See vaatasin seda Digital Foundry seda võrdlusvideot, kus nagu seda Ace Combat 7 vaatasid seal ja siis vaatasin nagu konkreetselt joon jooksis ka täpselt seal koha pealt, kus see kuridi tumedus või eletuseks üle läks. Mul on ühe korra LG OLEDiga juhtunud niimoodi, et nagu nii pidi siis, eks siis püsti lihtsalt
paremad kätte nagu pilt. Sa meie vaatajate jaoks näitab. Ja. Nii pidi jääks, püsti pidi. Nii pidi ja kõik, kes audiot kuulevad, siis nii pidi. Teate, saate aru küll, nii pidi, no. Nii pidi. Jooks, kas te kuulsite? Jah, kas te kuulsite? Ülevalt all. Ülevalt all. Ühesõnaga, siis paremad kätte nagu pilt alles, vasakul oli lihtsalt must. Kõik. Ah, jah, seda ma olen ka kuskilt piltidelt näinud. Mis ma mõtlesin, et tuus poolteist tonni teleka eest ja juba teisel õhtul pool ekraani pime. Aga siis oli lihtsalt selgus, et tuli mingi softi update, siis tegi korda selle. Tore, kui sõksed asjad juhtud. Võtta, kui haiges on tegelikult, et sul on nagu tänapäeval telekal on mingid kuredi firmware updateid ja siis sa kunagi ei tea, et kas sulle nüüd midagi perse või mitte. Aga tuletame meelde möödunud neljapäeva ööd. Windowsi. Turvauuendus. Mis see kuridi CrowdStrike või? Midagi siukest, jah. Oli küll korralik CrowdStrike, jah. Nägin kuskil seda USA lennuliikluse, seda flight radari, seda. See oli ikka nagu naljakas. Võigi rets tuhin on peale, siis 12 tundi hiljem mingi käpu täis lennukeid lihtsalt enda üle riigi. Kas see mitte ei olnud ju selle Mercedes ja mingi suur toetaja ka või? Selle F1-s? Tea, võib olla. Ma ei ole nii palju seal. Mingi pilt oli, kus Mercedes ja tiimi tüübid lihtsalt vahivad ka musta ekraani. Aga see oli ikka tegelikult päris korralik, sest et Austraalia vist tegelikult see isegi kõige hullemalt pihta. Seal ei leina mitte ükski leinud, kõik telekanalid ja kõik asjad olid maas ja siis sa mõtled, et sa oled nii kui nii saare peal, kus sul nagu vabandust mandri peal, kus sul neti ühendus muu maailm, aga on, ütleme, lägine. Kuidas nagu päriselt Austraalias interneti saadavusega on? Ei, no interneti saadavus on okei ja see, mis tegelikult sa saad nagu, noh, tavakasutaja jaoks on okei, aga miks näiteks Austraalias sellest asja nagu e-sport ei eksisteeri. Mm-hmm. Selle pärast, et sul muu maailmaga nagu videomänge koos pole võimalik mängida. Ja siis kõik ongi, et no ma siis hakkan surfariks. Surfan pornaabis. Jah, ei no see porno vaatamisel sul ei ole vaja seda reaale feedbacki. Ühe millisekundilist leitad siit. Surfad paperajakirjas. Aga lihtsalt, et sul ongi nii kui nii ju mingid Mad Maxid asjad on ju kõik kogu sellest Austraalia kliimast tulnud ja siis nagu ma arvan, mis mina teeks, mõtaks ka oma selle kõrdi auto ja võtaks pump püssi ja siis nagu läks tänava peale. Telekanalid, raadiokanalid kõik on kinni, nagu mis sa siis teed? Ei ole vaja kütust koguda. No siis ma lähen alkoholi poodi röövima. Jah, ütleme, et Windowsi administraatori nahas ei tahtnud olla see päev. Sellepärast austraalased ongi nagu nii chillid selle puhul, et neil on mingid suured ämblikud majas ja suured ussid, et neil ei ole lihtsalt googlit, et seda googeldada kiirelt, et kas see on mürgine või mitte. Ja. See on nagu, suva. Mm-hmm. Aga see juhtuse saab. Aga põhimõtteliselt seal on mingi viimase 20 aasta jooksul mingi kaks inimest enda ämblike pärast surma saanud, nii et ei või oma tuude pärast. Ma ei mäleta, kummagi pärast see oli. Kumbagi nagu kartnud üldse. Mul on aega, et pilte saadetud, millised ämblikud Austraalias on, siis ma mõtlen, et nagu fucking never ma ei lähe sinna. No ämblikid ämblikeks, aga vaata, seal on igasugused need väli ujumiskohad, mis on nagu ookeani kõrval, aga siis kui nagu laine tuleb natuke suurem, siis ta võib sinna aegajalt nagu midagi sisse puhuda sellesse väli ujumiskohte ja siis ongi see, et ujud rahulikult mingi enda meeles turvalises kohas ja siis nagu mingi laine tuleb top haisul sinna sisse. Okei. Okay. Ja siis läheb vetsu, mõtled, et oh, siin on turvaline ja siis toob poti vahelt, kuskilt toob mingi kuradi gigant ämblik ja ammustab siin persest. Jah. Jah. Võiks siis minge kõik Austraaliasse. Meid Eestlasi ongi liiga palju. Täna sa saate on toonud teieni. Austraalia turismi firma. Novatours. Novatours ja mis iganes see on. Discordis tuli teemaks Allan. Trump ütles, et mul võttis 5 sekundit aega, et kindel olla, et see pildi peal ole visik Allan on. Aga see on siit tulemus. 5 sekundit on väga vähe. Mm-hmm. Mm-hmm. Tunisim ütles, et korraks tundus, et Madis on küll kutsutud. See oli solva. Lässi ütles, et juhu, Allanil on lõug või? Ja mis Andri ütles? 2. Sorry, Allan. Oi, plää. Siis oli veel keelekasutus ka teemaks loolaid ütles, et ooi, kõnekeel, mu väärt kultuur puhta putsis.
Jumal 69 lama ütles, et mulle meeldis enim Andri Random, käige kõik perse. Mille kohta see oli? Ma ei mäleta. See on mõtlesin, et nagu sellistele asjadele mina vajan linki. Mina ei usu seda, see on alatu laim. No. Tõestusmaterjal seda ei ole juhtunud. Ja, ei ole kuskil võimalik vaadata ka järgi. Ja, tagant järgi. ja Tunisium küsis, palju Ubisoft reklaami eest maksis? Piisavalt, et täna õhtul saates õhtul on ka üks väikene Ubisofti viktoriin Allanile. Mm-hmm. Ainult Allanile. Kas sa tahad ka osaleda? Ei taha. No siis on ainult Allanile. Jah, tegelikult oleks siin ühe siukse kaamera juurde teha, kus oled ainult kahe, teie kahekest. Andri, aga selles suhtes... Palja sulle nii kaua. aga mulle meeldi. Spetsiifiliselt ainult selle viktoriini jaoks, et paljaks siis, kui saate on läbi, pead tagasi riitsa. Mõtle sul on siuke petis, kus sa nagu, sul läheb ainult Ubisofti viktoriinide ajal kõvaks. Ja siis sa proovid seda oma esimesel teedil seletada. Ja siis oled nagu vaata see kuridi Oppenheimeri kaader, kus Murphy istub seal kuridi diivani peal või tugitooli peal paljana mõtleb. Mul tuli mingi muu flashback, aga... Sul tuli enda flashback, kuidas sa kuskil paljalt diivanil istud ja mõtled. Ja seda ma teen iga päeva. Ja siis miks ta nii väike? Oot. Open. Open. Seda mõtles Andri ka, siis miks ta nii väike on. Ja. Ei mõelnud. Seda ma ei mõelnud. Näe, see kaadr. Sina Ubisoft viktoriini ajal. Üldse ei tule ette praegu, kas ma vaatasin ikka samad filmi või? Ei, ma olen näinud seda pilti näinud. Aha, see film ei ole näinud. Ma ei ole siia vaan. Mul ei tule see pilt praegu üldse ette see filmi kontekstis. Väga-väga hea film on, ma soovitan. Sest see on su igapäev. Sellepärast sulle ei jäänud see meelda. Võib küll olla, jah. Vaat siis. Kus juures ma võiks seda filmi vaadata samas poosis. Jah. Aga mul ei ole kodus tugida oli. Aga Sten, ma tahtsin seda öelda, et mulle meeldivadki Ubisofti üksik kampaaniamängud. Nii et see on fine, et Andri ei taha. Minu kõhine. Okay. See on nagu see Allani Ubisofti viktoriin on üksik mängu kogemus. Single player ei ole koopi. Ei local ega aga online. Minu see go-opis kasu ka ei ole. Ma oleks teisele poole jooksu lihtsalt. Paneks kogu taevasse. Oh, mis seal on? Mis see kontroll teeb? Mul tuli meelde, et ma vist ühe korra mängisin Andriga kunagi selle, mis see oli see Call of Duty kureti see... Warzone või? Warzone, jah. No mis sa nüüd ütled selle kohta? Kus vist... Vähemalt nagu pooleteise minuti jooksul Andrit pidid mingi kolm korda üles korjama. See on okei, okay, ma arvan, see on isegi vähe. Kui me Battlefieldi mängiks, siis see number oleks kindlasti suurem, sest et kui mina näen, et keegi saab lahingu veel surma, siis mina võtan nõela kätte ja jooksen tema suunas. See on okei, okay, selles mõttes, et mängus tuleb ikka teha asja, mida sa päriselt ei teeks. Võtsis. Podcast@level1.ee on see meili aadress, kuhu te saate kirju saate jatkuvalt, see on lubatud, ei ole üldse keelatud. Lisaks siis ka YouTube, Discord, Facebook, Twitter, Instagram, kõik muud toredad kohad, kus me võiks need kommentaarid üles leida. Räägime mängudest, Allan, sina oled mänginud uusi asju. Ma olen... Räägi uutest asjadest. Oi, ma ei tea nüüd, kus alustada, aga... Alustame sest Turtlesi mängust, see oli nüüd see... Teenage Mutant Ninja Turtles Splintered Fate. Splintered Fate, jah, mis on siis roguelike Turtlesi mäng, kõvasti enda inspiratsiooni saanud heidesest. Noh, ütleme, et kuna ta vist algupärast jah ilmus Maci peal üldse arcade'is, siis on väga tugevalt tunda siukest... mobiilihõngulist mängu. Kas te ei olnud üldse mobiilikas alguses? No Apple Arcade ongi mobiilide peal peamiselt. No sa saad arvuti peal ka mängida. Selles mõttes see hakkab. Aga ta on ikkagi põhisuunitlus on mobiiltelefonidele. Et see visuaalne stiil on siuke väga mobiilikas, aga sellele vaatamata ma ütleks, et tegemist on täitsa toreda mänguga. Et olgugi, et ta ei ole nüüd nii hea kui Hades on, aga siis ta on siuke... tore ase aina, siis ütleks selle peale. Ja, et loo osa on siuke, et see rott oligi Splinter, eks? Jah. Et see siis müstiliselt kaob ära ja siis Turtles arvad, et Shredder varastas ta ja siis hakkate otsima seal. Kes siis veel? Teises universumis on ja siis sealt hakkad
madistama. Aga jah, saad valida nelja erineva turtlesi vahel ja siis igal ühel omad skillid ja värgid. Ja. Kes ja kõige siis, parem on? Ma olen proovinud praegult Donatellot ja kes see sinisega oli? Leonardo. Leonardo, jah. Leonardo, sest Leonardo on alguses on sul nagu, kui sa võtad tutoriali ka, siis on nagu kohustuslik tegelane Leonardo, et sa ei saagi valida. Mul lihtsalt ei tulnud meelda. Sorry. Aga kas seal Piinlik. Domino ka oli või? Ei. Raffaello oli? Raffaello, Leonardo, Donatello, Michelangelo. Raffaello. Või on siis või? Ei, Raffael. Rafael, Rafael, oo, siin agasi. Ei ole Rafael on. Rafael. Aga ei, lahe mäng on, kuigi praegult on ta Nintendo Switchi peal ja holy fuck, see kaadrisagedus vahepeal on küll siuke, et mõtled, et võibolla oleks natukene rohkem võinud nagu optimeerimist teha. Kuna see on ikkagi üsna siuke mäng, kus sul kaadrisagedus on väga oluline osa, siis see, kui sul nagu 60 peal kukub 20 peal, see on ikka päris valus. Ja see ka päris tihti mängimist. Ma olen sellepärast juba 3 korda surma saanud. Lihtsalt vaatan mingid slideshowd, siis võt, kui tu. Ainult 3, siis on hästi läinud. Siis no, ei saa ei nii suur probleem olla. Ma ei ole väga palju seda jõudnud mängida sellepärast, et ma otsustasin millegi pärast hoopis heidest hakata mängima. Ühte või kahte? Esimest. Kuna see mul kunagi ei pooleli ja siis see Turtlesi mäng nagu sütitas selle mõtte, et aga võiks äkki heidest mängida. Ja kui ma Veljol ka külas käisin, siis ta tegi mulle motivatsioonikõnet veidi, et seal saadki palju surma, et see on okei. Okay. Siis ma mõtlesin, et fuck it, ma võtan selle mängu uuesti ette ja proovin läbi teha. Mm-hmm. Ja see on räigelt hea mäng, lihtsalt räigelt hea mäng. Jätkult Nintendo Switchil, aga ikkagi räigelt hea. Ja viimane mäng. Ma olen ka mingi platform peale haadest mänginud ja minu jaoks on ei hakkanud tööle. Kaugele sa oled jõudnud? Ma jõudsin täna mängides, ma jõudsin teise bossini ja mul jäi täpselt siuke sentimeetri jagu tal eluriba alles ja siis ma sain surma, siis ta vaata hakkab ju, kuna see on see hüdra või mis ta nimi oli, siis ta ju vahepeal tekitab neid nii-öelda minioneid või neid asju sinna ja siis neid tekis liiga palju ja siis nad tapsid mul lõpuks ära. Mul ei olnud väga kuhugi põgeneda, aga kui seal mingit laava põhi oli kogu aeg all ja see damage ütegi, et see on päris raske. Kui sa nii ütled? Jah, aga varasemalt ma olen ka temani jõudnud. Aga täpselt niimoodi, et ma nägin hüdraate siis... siis ma nägin seda. Sinna see jäigi. See oli viimane asi, mida sa nägid. Aga täna ma jõudsin juba väga edukalt ja peaaegu taalistada, ehk siis võibolla kunagi läheb paremini. Ma mõtlen ka, äkki peaks sinna haades juurde tagasi minema mingi hetk. Ma jõudsin ühe bossi võrgi kaugemale, aga siis see oli siuke paras tüütu ja tülikas värk, et ma ei jaksanud rohkem seal madistada. Mina ütleks ausalt öeldes, et see esimene boss on mingis mõttes palju tüütum või raskem isegi kui see hüdra oli. Jaa, seda kindlasti. Ja see ongi see põhjus, et see nagu tuuseldab sul nii läbi ja siis sul hüdra nii jõudes on nagu suht vähe elusid. Aga kui piisavalt palju mängida, siis on see istendimal see esimene boss suhteliselt lihtne isegi. No väga võimalik. Õpid need mustrid kiirelt ära ja siis... Ei, mustrid on lihtsalt pigem on see, et algul vist relvad vaata väga damage'id ei ka, et see lihtsalt ongi see tüütus juba äsamine talle kogu aeg. Aga muidu jah, ei, mäng on tegelikult tehtav ja ma saan aru, et see ongi see, et sa teed mitu runni, saad neid kuradi punkte seal koguda ja ennast leveldada ja siis lähebki aina lihtsamaks. Mm-hmm. Et see point ongi... Ja viimase mänguna mängisin Nintendo World Championship NES Editionit, mis on siis kollektsioon NESi tuntumatest mängudest, mis on ära jupitatud. Põhimõtteliselt on ta tehtudki siukesteks väga väikesteks
klippideks peamiselt, mille eesmärk ongi siis nagu speedrun imine, et sa siis selle ühe taseme peadki võimalikult kiiresti läbi tegema ja siis saad seal, ma ei mäleta, mis see oli vist T-st, V-st kuni S-ini välja, siis neid hinnanguid nii-öelda, et kui kiiresti sa teed, et seal neid mänge on üks jagu, ma peast nüüd ei hakka kõiki loetlema, aga põhimängud, mis on, on Metroid, Super Mario Bros, Zelda, ja Balloon Fight. Ja Balloon Fight, see oli põhiline ja... Kõige põhilisem just. Nintendo mäng. Et tegelikult on ise, idee on lahe, et ongi see siuke nagu pisiksed ampsud on tal, aga võibolla see suurem miinus on see, et seal ei ole hetkel vist siiamaani online leaderboardi. Mm-hmm. Vähemalt täna ma, kui ma seda veel mängisin, siis ei olnud. See on nagu väga veider, sest sul on kogu see kontseptsioon üles ehitatud just. Selle peale, et sa nagu võrdled ennast seal sõpradega. On seksioon nii-öelda see World Championship ongi, ehk siis see peaks olema just kui multiplayer ja siis täna lõpuks teavitas, et taas oled mingi 50 000, kuidas fuck, ma ei oska seda käänata. Ühesõnaga koht on sul 52 000 või midagi siukest. Mm-hmm. Ma ei tea, aga see ei tundunud ka nagu siuke nagu ametlik olevat, et see nagu nüüd official mingi online leaderboard oleks. Et jah, selles suhtes, et seal võiks online leaderboard olla, siis ta oleks nagu palju lahedam. Mm-hmm. Aga... See, mulle see on nagu see kontseptsioon meeldib, aga yeah. Nagu, kui sul ei ole erilist motivatsiooni või nagu isegi sinu enda skoori nii-öelda jagamine on hästi keeruline, siis, yeah. Siis nagu väga ei viitsi. No ongi see, et ma ei tea, umbes, et tahad minuga võistelda ja siis mis on kodus üksi mängid, paned kuhugi paperi lipaka peale kirjastu, paned nädak, vaate minu skoori. Mm-hmm. Mitte see, et ma saaks... Aga kunagi käiski ju niimoodi. Nessial oli ka siin niimoodi. No, jah. Teed enda fotokaga pilti, ootad, kuni film täis saab, et seda ilmutada. Ja. Siis ilmutad, siis on mingi lihtsalt üle valgustatud. Siis paned palku peale ekraanile. ja samal ajal sa oled selle skoori ülega teinud vahepeal. Ja ma mäletan küll seda, et seal on need, mingisugused need Hiina pihukonsoolid, vaata, kus mingid Tetrist ja siuksed asju seal mängida. Ja siis igakord, vaata, kus patakad said tühjaks, siis see skoorga resettis ära. Siis meil kodus oli alati nagu nii suur kisma esiteks sellega, et persse, nüüd peame patakad hakkama vahetama. See ema meil oli kõige parem selles. Ja siis, kui sa vahetad patakad ära, siis kõik skoorid on nullised, kes selle esimese high skoori saab korraks tunda seda õnne. Mm-hmm. Aga jah, ei, ta on nagu tore mäng, aga ma ei tea, minu jaoks ta see 30 eurtsi nagu tundub hetkel veits liiga palju selle mängu eest. Et ta, mm-hmm. 30 ainult või? 30. Okay, see pole nii hull. Ta ei ole nii hull, aga... Aga võiks olla parem. Ei, lihtsalt ongi see, et ta ei ole nagu, seal ei ole nagu nii palju sisu võibolla, et noh, sa teedki neid speedrunni juppe, aga see on kõik juba olnud. Mm-hmm. Et ma arvan, et siuke 10 või 15 maksimaalselt oleks olnud selle mängu eest nagu digitaalsel okei. Okay. Mm-hmm. 15 oleks tuus. Jah. Rääkides speedrunnimisest ja leaderboardidest siis ja muidugi rahast ka või õigemini mängude maksumusest siis Neon White jõudis Game Passi Xboxi peale. Uh-huh. Ja mõtlesin, et proovin ja proovimine on päädinud praegu sellega, et ma olen umbes 50% sellest mängust läbi teinud kõik levelid nende platinum medalite peale, mis on siis nagu need kõige paremad medalid. Uh-huh. Ja seal ikka on mõnus mütata leaderboardides saab nii selles rahvusvahelises kui ka sõprade omas. Ja see mitte keegi väga ei mängi seda, nii et ma olen üksinda seal leaderboardides praegu sõprade omas. Ma luban, et ma koju jõuan, siis ma panen Xboxi käima installin ära, aga ma ei luba seda, et millal ma täpselt mängin. Mm-hmm. Milline mäng see Neon White oli? Mingi paar aastat tagasi vist jõudis Switchi peale. Just. See on selline first person vaates platformikas, kus sa pead nagu võimalikult kiiresti tasemest läbi minema. Noh, no, ta ei ole nagu mingi suuke sirgjooneline. See on suuke... Kuidas ma seletan? See on mingi... Seleta hästi. Läks perise või? Läks juba, jah. Sa panid nii pinge peale.
Ma võin sulle näidata videost, aga jah. Ma mõtlesin, nagu nimi on tuttav, aga ma ei tule praegu üldse ette, milline see oli. Kas seal oli see kaardi mingi teema? Jaa, kaardi süsteem on ka, et sa saad erinevad võimed, noh, erinevad püsse põhimõtteliselt kasutada, et sul on nagu pump püsse. Kohe, et see on see mäng. See on see mäng, noh, saad ära küll. Ma lähtan seda, et me rääkisime sellest meie aastamängu valimisel ja siis kõigil oli see, et kuulge, see on tegelikult jumalad uus mäng, aga mitte keegi seda mänginud ei olnud. Peale minu. See on sitaks tuus, jah. Sellel on nagu jõhkralt äge stiil. Mul nagu meeldib see, kuidas nad seovadki omavahel kokku selliseid stiile, mis nagu ei... esmamuljel ei pruugi kokku sobida, aga tegelikult on nagu selline ideaalne koos, et sul on nagu mingid sellised noh, visual noveli stiilis need animelikud vaheklipid, sul on mingi hästi veidra disainiga levelid, pluss nagu see FPS vaad on see, et sul ei ole mitte midagi näha, tavaliselt sa oled arvinud, et sul on kas nagu relv käes või jalad näha või mis iganes on, siin ei ole mitte midagi, lihtsalt nagu automängus paneks bumper view peale, et mitte midagi muud ei näe selt. Ja siis sul on mingid nagu need teatud mingid loading screenid ja missiooni lõpetamisklipid on ala mingi PS1 aegse graafikaga, et see on nagu kõik selline erinevate stiilide virvar, et see on hästi lahe. Ja see teebki nagu selle tuusaks mänguks minu mõelest. Ja see on ainult Xbox Game Passis, jah? Ei, ta jõudis lihtsalt Game Pass, aga ta on nüüdseks on ta igal platformil. Aga seda arvuti peal arvuti Game Passis on ka või? Seda ma ei tea. Okay. Pean vaatama seda. Teoreetselt võiks olla? Võiks olla, jah. PC Game Pass. Aga minu mõelest nad ei tuubelda need mänge. Kõike mitte kindlasti, jah. Kas see ei olnud selle... Nii. Devolveri... Ei, see võiks ju arvata, et see on ja. Devolveri oma, aga tegelikult see on Anna Purna. Okay. Ah, on suht sarnased ka. Mm-hmm. Kas on? No, nagu, okei, okay, Anna Purna on rohkem siuke nagu sisu peale orienteeritud, mitte ainult selle peale, et oleks lahe näeks välja. Selles mõttes siin seda sisu on tegelikult päris palju, et see Neon White'il on nii-öelda lugemist ja kuulamist on mahukalt, aga kuna ma olen seda Switchi peal enne varem mänginud, noh, nüüd ma olen jõudnud sinna punkti, kus ma olen Switchi versioonile järgi jõudnud, siis ma olen lihtsalt kasutanud seda kiiresti edasi kerimise nuppu hästi palju ja siis ma olen... Ma proovisin kusjuures nädalavahetusel natukene switchi peal ka, et nagu tahtsin vaadata, et kuhu ma jõudsin ja siis mingil veidral põhjusel on switchi ja Xboxi kontrollid täiesti erinevad, et juusis nad said paari aasta jooksul aru, et tegelikult oleks loogiline panna hüppamisnup siia ja see kuridi specialite kasutamine siia, kui teha seda veidral. Xboxil on parem? Xboxil on parem, jah. Xboxil on tunduvalt sujuvam, sellepärast nagu... Kas Xbox on parem? No, Neon White on Xboxil parem. Aga siis ongi Xboxi parem. Aga jah, ma ei leia praegu 100% vastust, kas ta on PC Game Passis või mitte. Eks ma järgmiseks saateks võibolla kontrollin. Peab üle uurima. Aga jah, selline hea mäng, mis tekitab veid sellist, tahaks ka speedrunner olla vaibi, kuigi tegelikult ei viitsiks. Veel asju Game Passist mängisin Dungeons of Hinterbergi, see on selline kolmanda isiku vaates seiklus action, kus oled mingi tšik, kes tuleb puhkama kuskile Hinterbergi külla, mis on paar aastat varem saanud kuulsaks sellega, et seal lavastati maagia ja siis mingid erinevad dungeonid, kus saab möllata ja siis inimesed lähevadki sinna puhkama, et oo, ma olen nüüd koopa avastaja ja kasutan spell hästi palju. Ja see on okei, suuke mõnus Game Passi mäng. Seal, mulle meeldis see, et seal on selline kiire tempokas action, klassikaline selline hack and slash, et seal on kiired kerged ja natuke aeglasemad raskemad löögid ja lõpuks üle pika aja mängin mängu, kus ma ei pea pärrima ja muud siukest soulslike'i värki tegema. Kahjuks kaamera on natukene kesine, mis viskab sellele mõnusale actionile kaikaid kodaratesse. Ja üleüldiselt on nagu, ma ei tea, ma mingi paari tunni jooksul
ei tundnud nagu niivõrd suurt elevust selle mängule, et seal nagu ma ütlesin sinna esimesele suurele alale, seal on nagu suurem selline väike avatud kaart ja siis ütle, et otsi siit nüüd üles need erinevad dungeonid, et ja siis igal alal on omad spellid, aga need esimese ala spellid on hästi igavad, seal on mingi suur kera, mis plahvatab ja see on mingi pisikene nii-öelda haarde konksulaadne asi ja need on rohkem, tunduvad rohkem olevat puslede lahendamiseks kui võitluses kasutamises selleks, et sellepärast, et võitluses on nad võrdlemisid aeglased ja tüütud. Aga ta näeb ilus välja, hästi värviline, et see on tore. Ma tahtsin seda küsida, et kas sul peale Elden Ringi DLC läbitegemist on tekinud eksistentsi kriis ka? Mis mõttes? Selles mõttes, et tegid hea mängu läbi ja nüüd ei tea, mida eluga peale kõik, esiteks kõik mängud on liiga lihtsalt, kõik mängud on mõtetud. Ja, ei, no seda, seda emotsioone veel ei ole tulde. Ohti siis natuke. Siis kui Elden Ringi DLC läbi sai, siis ma eelmisel nädalal juba panin tööle selle Koona. Sel nädala proovisin Koona 2 ka, Koona 2 Broom, sellepärast, et ma tegin selle esimese osa läbi, esimene osa, selline noh, siuke paar head ideed, lõpp oli täielik rämps minu meelest, lihtsalt pidin eest ära jooksma mingilt tüübilt ja seal oli mingi seksioon, et seal mingi hundid ründasid sind vahepeal ja siis teoreetiliselt oli mul võimalik lasta, aga ma olin enda kuulid ära kasutanud ühe achievementi jaoks ja üldse oli natukene kehvasti mõista andnud mängu poolt, et ma pean kohe jooksma hakkama, sellepärast, et ta tekitas sulle mingi areeni ümber, siis nagu oli keeruline aru saada sellest. Aga jah, et kuna mul ei olnud ühtegi kuuli, siis ma lihtsalt jooksin huntidelt teest ära ja siis aegajalt vaatasin, kuidas nad hammustasid mind tagumikust ja siis ja kuna selles mängus on see case ka, et kui sa liiga kaua külmas oled, siis sa muutud aeglasemaks ja jooksed vähem ja siis mul oli see probleem ka ja siis lihtsalt loivasin seal lõpus natuke no hundid hammustavad persest ja kuridi ekraan muutub vaikselt tumedamaks, siis kogu aeg mingid viskasin endale mingid health itemid sisse, et äkki jõuan lõpuni ja jõudsingi lõpuni. Ja mis see lõpp oli? Sõitsin paadiga mina. Koona 2, Broom on siis selle sama studio poolt loodud järjeosa. Oota, kas sa jõudsid seal Koona 2 jõuad paadiga kohale? Jõuad paadiga kohale, jah. See jätkub täpselt samast kohast, kus sa poolel jääd. Okay. Ehk siis see sama lugu läheb edasi. See on näha, et aastate jooksul on natuke rohkem raha saadud ja natuke rohkem oskusi, et see on teine osa on tunduvalt ambitsioonikam, tunduvalt parema visulliga on hästi palju tehtud mingid selliseid lihvimisi eelmise osa puudujääkidest, aga samas on see ka tunduvalt igavam, sellepärast, et siin ei ole enam seda esimese osa maaget, kus on nagu selline, noh, et sul on nagu mingi visioon olemas, et sa tahad seda ellu viia ja see nagu enam vähem õnnestub, noh, lihtsalt, et lõpp oli sitt, muu oli nagu tore, aga Koona 2 on nagu selline kuidagi liiga turvaline ja selline standardne ellujäämis õudus ja siis ma mõtlesin, et seda ma ei viitsi. Et alati ei tähenda parem tehnoloogia paremat mängu. Eks siis parem oleks olnud niimoodi, et esimene osa, aga teise osa tehnoloogiaga? Ei, seda ma ei öelnud. Ei, ma nagu selles suhtes küsin, et kas see... Ei, esimene osa toimis just sellisena, nagu ta oli. Okay. Väga hästi, lihtsalt see lõpuosa oli jura. Aga muus osas oli esimene osa tore. Aga teine osa oli nagu tunduvalt paremini tehtud mäng igas mõistes, aga maagiat enam ei olnud. Vähemalt minu jaoks. Need olid mängud sel nädalal. Oota, Andri ei mänginud. Jah. Ma ütlesin, et need olid mängud sel nädalal. Selge. Allan on nii. Issad nagu... jumal, loe tuba. Ja ongi, no. Loe tuba. Teka hint. No. Järgmisel nädalal uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee
Seal on selline kena, tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu boonus podcastile, kasutada meie lõustadega emojisid saadete all kommentaarides või livestreamide ajal. Ei küsi palju, mõned eurod, on võimalik maksta rohkem kui mõned eurod, igatahes. Sellele toredale nupule on vajutanud sellised toredad ja ilusad inimesed nagu Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved 42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih 007, Lassi, Snapster, Smells Like Racing, Palmer ja Jorupil Jonn. Uus inimene. Lisaks sellele on käputäis veelki ilusamaid ja erilisemaid inimesi, kelleks on Andres, Jutlustaja X, Karuonu, Jumal 69 Lamao ja Tonisium. Aitäh teile ka. Aitäh teile. Aitäh. Aitäh kõigile kõigile. Jutlustaja X, ära muretse, ma ei ole ära unustanud sinu kingitust, see seisab siia mõni mu raamatu riiulis. Ma just asja küsida, kas kõige meil ei ole pikalt midagi saatanud. Parajad hetke. Kastmed olid päris head. See vetsupaber oli veel parem. Mõtla, et tegelikult päris lahe oleks läbi. See, et kui keegi saadaks meile pakki automaati ümbrikuses nagu raha lihtsalt. Niin mõtlesid Antraxit. See oli kunagi teema. Ameeriks. Sa mõtled seda närvigaasi siis ühesõnaga. Jah. Ei, valget pulbrit. Aga sellega on ju, võttes nagu sularaha saatmisega on see teema, et see võib kaduma minna ja siis selle nagu kumb sul on odavam saata, kas läbi Google'i või pakki automaati. Enne siis on juba ülekanne. PayPalid, jah. Ühesõnaga, Steam gift cards, väga hea variant. Ah, jaa. Sellega saab alla nosta päris mitu nii enda Switchi mängu. Mul on Steam Deck ka olemas ja mul on arvuti olemas isegi. Igades YouTube'is jätkult leitav Senua's Saga Hellblade 2 video. Minge vaadake. Teeme uusi ka. Level1.ee, seal on jätkuvalt leitavad kõik need artiklid, mis olid ka eelmine nädal. Andri fantastiline digimängude artikkel. Kõige parem viimase aja artikkel üldse. Hea seiv oli seal. Ja jätkuvalt Rogue Prince of Persia ja Sassi AOC monitor arvustus. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmad, leidsin ainult ühe märkimisväärse Star Wars Bounty Hunter PC, PlayStationid, Xboxid, Switch 1. august. See on mingi uus Star Wars mängimisega. Ja see on aastast 2001 pigem vana. Äkki või. Okay. Aga lihtsalt see oli PS2 eksklusiiv mäng. Nagu ikka tuleb, tuuakse midagi siia peale. Aga see 2002. 2002, jah. GameCube, PlayStation... GameCube'il oli või? 2. Ja siis tuli 3 ja 4 ka, ma võtan. Vähemalt nii ütleb Wikipedia. GameCube ja PlayStation 2 launch ajal. Okay. Oota, kus ta edasi tuli? Ta tuleb... Praegu tulebki igal poole. Okay. Miks ta mulle 3 ütles siis? Aju siis seal mingi jura. Võibolla mõeldi selle peale. Ei tea. Ei oota. Siis kui sul see PS3 oli, mis PS2 mänge mängis. Selles mõttes võibolla, jah. Igades nüüd Aspir nagu ikka teeb seda. See oli ainult ju üks mudel paks PlayStation 3-est, mis suutis PlayStation 2 mänge mängida. Viste. Ja mis üsna ruttu maha suri. Sellepärast surigi, et ta suutis PlayStation 2 mänge mängida. Nii, uudised. No Man's Sky saab update'i. Või õigemini sai vist või? Kogu aeg saab update'i. Jaa, aga see on eriti märkimisväärne update, sellepärast, et nad põhimõtteliselt muutsid seda, milline see mäng välja näeb. Mis oli Jeesus Kristus, mis oli kõridima? Worlds Part 1 oli selle update'i nimi. Neil on mingi uus veetehnoloogia, lained on dünaamilised, reageerivad tuulele, saad enda laevaga vee peale maanduda, uus pilvetehnoloogia, igasugused süsteemid. Aga Nintendo Switchi vea seda välja. No see ei ole sulle mõeldud nii kui nii. See mängi ole mõeldud Nintendo Switchi. Ma olen Steamis olemas. Igasugused uued biomid ja muud värgid. Märkimisväärne oli sellepärast, et kuigi ma ei ole nagu eriline No Man's Sky fan, siis nagu nüüd,
milline see uuena välja näeb, muutis selle mängu äärmiselt geneeriliseks minu arvates. See, mis sa, see ongi või? Jah, see ongi. Okei, okay, see on tõesti väga see, geneeriline. Nagu lihtsalt nagu suvaline, nagu suvaline kuradi ma videomäng. Aga ta enne oli ju kole, nüüd on ta suvaline, kui parem ta on. Ta ei olnud kole, aga tal oli ikkagi oma unikaalne stiil oli. Et okay. seda osa ikkagi mäletan. Tead, ma ütlen seda, et peale Starfieldi oli No Man's Sky päris hea. Kus üles No Man's Sky nüüd näeb veits välja, et ta meenutas mingites kaadrites, kui nad näitasid seda update'i, siis ma mõtlesin, see näeb välja veits nagu Starfield. See on nagu veider. Jah. Selles mõttes, et noh, eks muidugi teie mäng tehke, mis tahate, lihtsalt nagu minu jaoks kasutan taas seda fraasi, et nagu see maagi on kadunud, mis neil, mis see nende algne visioon oli. Kus oligi nagu see... Ja sest esimesest reildest alates oli ju see kogu aeg kadunud ja nüüd siiani otsivad seda. Ja pole tõesti, jah. See on ka võinud, vaatame korra leveli videot, meenutame seda. Mina olen nagu kaks korda No Man's Sky ette võtnud ja seda mõlemal korra paar tundi mängid ja mõlemal korra ma olen aru saanud, et mida vittu. No ma ei tea, nagu see on ikkagi too stiil, sa võid öelda, mida tahad, aga nagu isegi kui ta näeb selline... veits ifi välja, siis see on ikkagi... Kas see on koos selle mänguvideo või? Jah, siis sa ikkagi saad aru, mille poole nad on püüelnud, et need on need klassikalised ulme raamatute kaanepildid. No see näeb ikka nagu väga hea välja, no, see on... tükka aega tagasi veel oli niimoodi. Yeah. See, ma ütlen, sa ütlesid, et sa oled kaks no, korda... Vai, seda, yeah. No vahi seda, sul on see UI näeb ka tuus välja minust. Jah. Yeah. Sa ütlesid, et Andri, et kaks korda oled üritanud mängida. Mul esimene kord, kui ma seda mängu proovisin, oli PS4 peal, siis kui ta just oli välja tulnud. Holy fuck, mis pask see oli. Ja siis, kui aastaid hiljem ma ostsin selle Steam'i mingil põhjusel, siis vist oli odav. Täitsa võimalik, jah. Ja siis ma vaatasin, et Ossa Raisk, see on juba täitsa nagu mängitav ja päris huvitav tundub, aga lihtsalt aega ei ole. Ja ma jään praegu selle juurde, et mul lihtsalt aega ei ole, sest teised mängud tuvad peale, aga tahaks mängida. Aega tuleb leida. Jah. See kõik on valikute küsimus tegelikult lihtsalt. Tuleks lõpetada nagu see Starfieldi mängimine. See on nagu see Justin Timberlake'i film, aega. Jah, kus nad lihtsalt ossid kohvi aja eest. Sa pead seda käesurumist tegema, sa võtad teistelt inimesed laega ära. Rääkides aja leidmisest ja valikute tegemisest, siis vahepeal panin enda Xboxile Gamepassist veel mänge, seal on see First Ascendant, mingi multiplayer, mingi see ka mingi järjekordne dissimäng. See, mille, mis Discordis meil neid piltega tehti, mingi jänku kostüümides. Ja mingi tšikid suurte dissidega multiplayer shooter. Ja siis see kõrdi ma Flintlock, mis iganes selle ala pealkiri oli. Panin selle Flintlocki, ühesõnaga mängisin Neon White'i ja mõtlesin, et okei, ma teen nüüd tänaseks pausi, tänaseks aitab küll proovime seda Flintlocki ja see ava video juba oli niivõrd igav, et ma panin selle mängu kinni, uninstallisin ja avasin uuesti Neon White'i. Aga see on ju hea videomängu kogu. Jah, et ei, mõtlesin, et tegelikult ma ei pea neid kõiki proovima. Jumal on okei, on mitte mängida mänge, mis mind üldse ei huvita. See oli sõike hea. Seda ma ütlen endale ka, kui ma kõik, vaatan, kuidas kõik räägid Elden Ringist. No see on teine asi, see ju on, näeb tuus välja ka juba jaos. Näeb küll. Flintlock oli nagu esimest sekundis juba... Ma pean kohe googeldama seda, ma tahaks teada, mis mängis. Kõik tahtsid teada ka seda, et mis mäng on Emio, kui Nintendo esimest korda seda tiisis. Ja nüüd on saladuskate pealt ära kistud ja tuleb välja, et see on Emio The Smiling Man Famicom Detective Club. Ehk siis ametlik järg vanadele mängudele. Ja tuleb 29. augustil Famicom Detective Club on nüüd üks kaks mängu paar aastat tagasi ilmusid, mida meie mõlemad tahtsime mängida. Siia maani, mis tahame mängida, ja. Sest tegelikult... Tulles tagasi valikute juurde. Aga kas teeme selle mingi hetk ära? Peaks küll, jah. Sest nagu see huvi on kogu aeg olnud olemas ja nüüd võiks ju olla ka natukene motivatsiooni. Et see Emioni jõuda. Tegelikult ma räägelt tahaks teada, kui palju see mäng müünd on, see
nüüd see esimese kahe osa bundle. Mm-hmm. Minu arust, kas nad ei lasnud seda eraldi ka välja, neid tähendab eraldi välja? E-shopis on nad koos. Minu arust on, saab eraldi ka vist. Vist. Füüsiliselt sai kindlasti eraldi osta, aga minu mõelest e-shopis ei nad koos. Mm-hmm. Võt siis. Mm-hmm. Sel aastal veel toimub Tokyo Game Show me mõneta septembris mm-hmm. ja on põhjust oodata sellepärast, et Ryuga Kotoku kuulutab välja järgmise Like a Dragon mängu just seal nice. Mm-hmm. Fans will be surprised lubatakse seega ma ei tea, mis sa tead ilmselt mingi spin-off Mm-hmm. Äkki nad teevad selle live action mängu nii-öelda. Sellepärast, et koos selle Amazoni seriaaliga. Mm-hmm. See on päris hea. Okei. Okay. Yeah. Lihtsalt mingi full motion video. Mis on? dating sim. dating sim põhimõtteliselt. Aga see ei oleks nagu selles mõttes üldse üllatav, sest nad on üsna siuksed, et nad võivad alati mingi imeliku asjaga üllatada. Mm. 25. Oktoober tuleb see Prime juba. Mm. See on mida oodata. Ma olin juba ära unustanud, et see on see aasta. Mõtlesin, et oli kunagi tulevikus. Asjad, mis... Võib-olla mängivad rolli ka kunagi tulevikus. Uh-huh. 7 aastat peale seda, kui Nintendo Switch ilmus poelettidele, otsustas Nintendo turule tuua Joy-Conide laadimisaluse. Jah, uh-huh. mida sa saad vist nagu puldin aga kasutada? Või noh, selle on nii-öelda nagu sul see konsooliga kaasa tuleb see uh-huh. jubin. Jah. Lihtsalt, et see on Joy-Con charging stand two-way. Mm-hmm. Sulgudes two-way. see oli eriti. Vähemalt, see tuleb millal ka oktoobris. Ma panustan, et see maksab 40 eurot. 40 on vähe. Ei ole. See 45. On siuke standard või 45. Vähemalt. Seda pärast, et see Switch Lite jaoks mõeldud see mingi vertikaal dock või üleüldse. Mm-hmm. See juba oli vist 30. Lihtsalt mingi klots. Jah, võt. Aga nagu miks? Ei tea. Siin spekuleeritakse, et võibolla on see ühilduv ka Switch 2-ga ja Switch 2 puldid ühilduvad selle jubinaga. Aga kuskil oli ju postitus, et see vist kind ongi selle jaoks, et Switch 2-ga sa ei saa neid Joy-Cone laadida. Et siis ostadki selle junni, et sa saaksid enda vana Switchi pulti laadida, ma ei tea. Et nagu Switch 1 puldid ei ühildu Switch 2-ga. Ja see on loogiline. Ja. Seda kindlasti, aga siis sa lihtsalt laed neid Switch 1-ga. Jah. Või müüd maha kõik enda. Kui sul niikuni, sul ei ole mõistlik ju hoida pulte alles, kui need ei ühildu Switch 2-ga. Ai, selles suhtes, et nad ühilduvad nagu Bluetoothiga, aga sa ei saa selle Switch 2 küljes laadida. Selles mõttes, jah. Okei, okay, aga sul on ikkagi ju see mingi, vaata see julla, mis tuleb sul niikuni kaasa. Mm-hmm. Ja siis on üks versioon ju see, millele sa saad juhtme taha panda ja mis laeb. Mm-hmm. Eks siis põhimõtteliselt on sul olemas just. Laadimisalus enne juba. Just. Et miks selle, miks seda siis vaja? Hea kõne küll. Splitgate ei mäletata või? Mis asi? Splitgate. See on mis? Issand, jälle paar aastat tagasi ilmunud mäng. Põhimõtteliselt Halo, aga Portal. Halo, aga Portal. Nagu Halo, aga Portalitega. Nagu sul on need portali portaalid, mm-hmm. vaata. Et tulistad portaali ja siis et läbi portaali tulistada ja tulistad vastase rääbmed portaali kinni ja tegelikult selle kuskil teisel pool mäppi. See korra räägite sellest hästi palju, oli hästi selline populaarne ja nüüd nad räägivad, et tuleb Splitgate 2, mis on selline huvitav väljakulutamine sellepärast, et ma ei teadnudki, et neil on vaja teist osa teha. Et, sest esimene oli ju nii edukas. Et nagu lihtsalt arendaga esimest edasi või ei või? Mhm. Et ma ei tea. No Overwatch 2 on ju täpselt samamoodi. Mm. Oleks võinud ju
No aga seal nad ju tegid ju niinimetatud teise osaga tegelikult tegid ju esimese osale lihtsalt mingisugused isamäpid, et oleks võinud nagu hoida kesed esimesena või päriselt teist mängu teha. Mm-hmm. Aga praegu mingi teeme teise, paneme esimese kinni, kõik on halvasti mingi mm-hmm. persse e-sport. Mm-hmm. Kas Overwatch 2 oli free to play või? Mm, jah. Okay. Jah, jah. Mm-hmm. Lihtsalt see asendas Overwatch 1, mis oli nagu sõike... Samuti sõike veider otsus. See, kõik need hero shooterid ja see nagu osa, et see nagu tekitab nii palju küsimusi vahepeal, et noh, tore on, et sa saad mingid videomängid asuta mängida, et, aga... Ole siis hea vähemalt. Jah. Sest nagu reaalselt tasuta sõikest mängudest Fortnite põhimõtteliselt ongi sõike nagu sellises stiilis mingid aga Fortnite ole ju hero shooter meil. No, aga see on hästi palju heroesid. Lüütseks on juba või? Hästi palju heroesid ja saad shootida. Ah, saad mm-hmm. lasta neid tegelesi. ja, okay. saad supermanni tulistada. Kas Sten, sina oled Smite'i kunagi mänginud või? Ei. Mis mängis üldse võitav on? Ma ei tea, ma kogu aeg... Kas see oli moba? Mingi battle... Ei, see oli moba või? Yeah. Mm. See oli see, kus Eestis oli mingi võistkond, kes pani esimest kord Smite'i turniiri kinni. Hästi suure turniiri ja siis see võistkond müüdi maha mingisuguse teisele organisatsioonile. Okei. Okay. Mingi organidoonorite. Ma tegelikult peaks teadma seda lugu, see lugu oli päris põnev. See üks lolli mängija rääkis seda intekas. Mm. Okei. Okay. Sina isegi tegid selle intekas? Mina mäletan, et oli hoopis mingi Marveli mäng, mida enam ei eksisteeri. Te või Smite'i võistkond oli see, milles tekkis vast e-sport, sest nemad müüsid oma Smite'i võistkonna maha. Vastajad, kiiresti. Aga ma tean küll, millist intervjuud sa mõtled. Ei, see on väga hea. See jätab naturaalse mulle. Ja. Mm-hmm. Inimesed nagu ajavad ikka asju segamini. No, nagu me teaks midagi, millest ja. Me räägime päriselt. Rääkides e-sportist, Call of Duty, Modern Warfare 3 ja Warzone saavad viienda hooaja. Ja ainuke põhjus, miks ma selle panin siia, on see, et sinna tuuakse WWE wrestlerid ja siis ma mõtlesin, et oho, äkki peaks hakkama Warzone'i mängima sellepärast, et Modern Warfare 3 ma viitsi ei osta selle jaoks. Kas tähendab, et sa saad Warzone'is mängida maadlejatega? Jah. Kas nad siis ei pea relva kasutama, vaid väänavad ära või? Ei, sa saad mõlemat. Kas sa saad ära ka väänata nendega või? Mingit trailers, mingit movie ma nägin, aga ma ei tea, kas see on lihtsalt okay. mingi animatsioon. Sest sul on ju need mingid takedown animatsioonid küll, kus lööd kellelegi noa selga ja mida igas, et ju siis saab mingit wrestling movie. Seal on hästi neil. Palju ju ka teilt hüppamist ja slaidimist, et äkki kuidagi nagu slaidida. Slaidid lihtsalt ise, ja. Teed ise nagu neid move. Jah, kogu aeg. See on kogu aeg, lihtsalt kogu aeg. Ja. Konstantselt lihtsalt. Mm-hmm. Allan, mäletad, kui me mängisime Apex Legendsit? Jah. Mm-hmm. Issand, sellest on nii palju aega möödus. Jah, vähemalt mingi... achievementit sai tehtud kõik. Ma nägin, kus juures, et Lätakad tegid just Apex Legendsi turniiri ja siis mõtlesin, et huvitav, kuidas nad tegid seda, aga ma ei viitsinud süveneda selles. Tegelikult see mäng oli väga hea, aga mingi hetk läks see vist veits läbuks ära. Ja, Allan, rõhuta, oli... Mm-hmm. Mm-hmm. Sellepärast, et praegu on Steamis overwhelmingly negative. See ongi siin selle lätlaste turniiri pärast. Lätlased keerasid nii peeti selle mängu. Aie. Salde jumps, not recommended. Nad on teinud mingi lolli süsteemi battle passiga, et nad lõikasid selle põhimõtteliselt pooleks ja sa ei saa seda osta enam nende kõrjetima krediidi eest, mida sa teenid ühe battle passiga. Ehk siis sa pead alati raha välja käima. Mm-hmm. Ja see on nagu, nad ütlesid, et see on nagu mängijate hüvanguks, aga no obviously ei ole. Ei teeb kõik asju mängijate hüvanguks. Mm-hmm. Jobid, noh. Täitsa... Ma ei tea, minu mees see battle passi süsteem on üldse loll, et kui sa nagu tõesti tahad mingit relvi ja skinne ja asju, siis nagu lihtsalt ostagi need. Nagu battle pass on ütleme natuke parem edasi arendus kui see kogu lootboxide süsteem. Seda kindlasti, mm-hmm. jah. Et siis mõttes, et lootboxide süsteem on vähk. Mm. See võiks nagu ära kaduda. Ubisoft ei
võtan neid sul kunagi ära. Ubisoft on kõige väiksem nagu tegija selles vallas. Mm. No CS ikka on natuke hardcore. Ja CS ja Overwatch olid need põhilised, põhilised vennad. Lootboxi peded. Mm-hmm. Et ma ei tea. Aga kurb. Peaks vaatama, huvitab palju, oota, Apex Legends, mis nende olid tema characters, vaatame palju neid on nüüdseks. Need on natuke liiga palju vist. Unofficial EA site, oh hell yeah. Varasemalt oli iga hooaeg uus tegelen, aga ma ei tea see mingi hetk vajus ära minu mõelest. Palju neid kuridi hooaega siis on üldse. Äkki praegu on mingi 18. Ma vaatan, et siin esimene rida Alter, Ash, Ballistic, Bangalore, ainuke, keda ma tean, see on Bangalore, kes on see OG, kolm tüüpi võgi teha, Bloodhound, Catalyst, Caustic, Conduit, siin on Bloodhound ja Caustic, keda ma tean, siin on veel, palju meil on, 5 uut, Crypto, Fuse, Gibraltar, Horizon, Need on kõik vanad. Neid mäletab, Lifeline, Loba, Mad Maggie, Mirage, kes kuretab Mad Maggie, ei tea. Siis on meil Newcastle, Octane, Pathfinder, Rampart, okei, Newcastle ei tea. Revenant, Seer, Valkyrie, Vantage, Vantage ei ole kuulnudki. Valkyrie, see oli see, kui me mängisime. Jah, see oli nagu Valkyrie ja Seer, M-kumb neist oli viimane tegelane, kes jõudis ja siis me panime pilikud ja siis lõpus on Watson ja Wraith, need on vanad. Ok, joh, siis ikka sitaks. Ikka sitaks on neid ja ikka sitaks uusi. Enam küll ei viitsiks tagasi sisse hüpata. Vähemalt nii massiivses mahus. Võibolla korraks, et pettuda. Ja. Ei selles suhtes, et see gunplay ja see on ju kõik seal väga fun, aga ma ei tea, nad tegid ju vahepeal tegid ka ju selle mingi, et sul mängulaad oligi vist 3v3 mingi areeni shooter või asi ja... Mis te kordagi proovin seda? Ma korra proovisin, see oli jõhralt sit lihtsalt, see oli nagu nii halb. See... Millised on kõige sitemad mängulaadid? Tier list. Mm-hmm. Peaks tegema kunagi. Apex Legends 3v3. Lõppu veel natukene teleuudiseid. Halo. Halo põhjal on tehtud telesari, mis oli Paramount Plusis 2 hooaega. Mm-hmm. Kolmandat ei tule. Sellepärast, et kellegile see väga ei meeldi. Juba trailer oli piisalt sodi, et seda mitte vaadata. Mm. Master Chief võttis kiivri peast. Seksis. Selle kiivriga või? Ei. Inimesega. Mingi naisega. Naisega, jah. Kõik need asjad, mille poolest... Mitte minu Master Chief. Mille poolest Master Chief tuntud on. Ilma kiivrita seksija. Kõik teavad seda. Saate pealkiri. Ilma kiivrita seksija seiklused. Uus saade, kiivrita seksija. see on reklaam. Kui seksid, kanna kiivrit. Ei, see on nagu vaat see maskid launi oli, siis nüüd on kiivrita seksija. Kas selles mõttes, kui seal voodis nagu päist ei ole, siis võibolla tõesti võib kiivrita seksija minu ohtlik olla. Ja siis paned lihtsalt seinast kaugemale. Ei, ma olen mingi metslane. Vastu seina ikka. ja Fallout, teine Amazon Prime seeria, 16 Emmy nominatsiooni. Oo. Nagu Emmy nagu munni. just täpselt seda Sten mõtles. 16 nominatsiooni Emmy. Jah. Milles siis ta sai nominatsioonid? Kõiges, jah. Outstanding Drama ja... See Outstanding Drama, või? Ja Outstanding Lead Actor, Walton Gogginsile. See oli minu mõelest komööd, jah. Jah, eks oli kõik. Eks oli draamat ka. Mina küll päris palju naarisin seda. Ma arvan, et see on selline... Kurb, et on naljakas. Vaatevinkli küsimus. Mm. Naljakas, et on kurb. Mm-hmm. Võt siis. No, jah. Need olid uudised... Kas hakkame mängima? Hakkake mängima, jah. Sul kibeled hästi palju. Võid sügele, või? Sügele. Võta paper. Täna on täpselt samasugune paperi mäng. Ei, mitu numbrit. Pane alla on siis juba. Mitu numbrit, või? Mm-hmm.
Pane sinna kirja 23, eks siis üks sama, jäta see sama tabel ja pane sinna ja. Teisele reale lihtsalt, ma arvan. Okay, yeah. See on lihtsam. Nii, mänguks on Ubisoft või mitte. Eelmisel nädalal olid lihtsalt geneerilised pealkirjad. Ja siis me tahtsime teada, kas nad on Ubisofti mängud või mitte. Läks enam vähem. Sel nädalal. Põhimõte on sama, mul on sulle erinevad nimed ja mina tahan teada, kas Ubisoft on nende mängude publisher Euroopas. Okei, okay, eks siis jah ja ei vastu. Jah, täpselt samamoodi, jah või ei. Publisher, aga Euroopas. Euroopas, konkreetselt Euroopas. Holy fuck, see on küll päris raske. Sina kui eurooplane võiksid ju teada, mida Ubisoft Euroopas on teinud. Hingelt olen asja. Hingelt, okei. Nii, aga hakkame pihta. Pane pliats paperile, ole valmis. Esimene mäng, Call of Juarez The Cartel. CSI Fatal Conspiracy. Assassin's Creed Rogue. Playboy The Mansion. Number 5. Scott Pilgrim versus The World The Game. Aga nüüd on küsimus, et millal? Kas enne seda, kui ta teil listiti või peal seda? Originaalis. Originaalis. Esimesel korral. Okay. Number 6, Brothers in Arms, Hour of Heroes. Brothers in Arms, Hour of Heroes. Kas juhke mäng on olemas? Kõik need mängud on olemas, mis siin kirjas on. Okei. Nii, 7. Sean White Skateboarding. Number 8. Tomb Raider The Prophecy. Number 9. Remember Me. number 10, The Elder Scrolls 3, Morrowind. Kurat, see on küll mingi trikiga küsimus. Siuke mäng. Oota, kurat, see läheb kahtlaseks. Oi, blää. Faks läheb kahtlaseks. Nüüd alles läheb kahtlaseks. Jaa. Tegelikult enne ka. Kogu aeg on kahtlane. Yeah. Nii, number 11, Prince of Persia 3D. Prince of Persia 3D. The fuck is this? Prince of Persia, aga 3D's. Nagu... see ei ole eriti keeruline järjeldada, mis ma mõtlen nagu, fuck, mille peal see oli? No, isn't. Ma ei saa öelda sulle. Meeldan, et see oli arvutildu. Ma ei mäleta tegelikult lihtsalt. Microsoft, Windows ja Dreamcast. Aastal 99. See oli 11. Jah. Nii, 12. Project Gotham Racing. Kolmteist. Mega Man Battle Network. Neliteist. Tekken 4. See läheb aina sussimaks, nagu tõsiselt. See läheb nagu väga sussiks. Oh, yeah. Number 15, Armored Core 2. Okay. Number 16, Kane & Lynch 2, Dog Days. Number 17, Donald Duck, Going Quackers. Number 18, Colin McRae Rally 2.0.
Number 19, Driver 2, Back on the Streets. Mis me oleme? 20. Yeah. Mario plus Rabbids, Sparks of Hope. 21. Red Faction, Guerrilla. 22. Little Nicky. Põhineb samanimelisel filmil, Adam Sandleri filmil, kus mis ta oli saatana poeg tuli maa peale. Okay. Ja number 23 No More Heroes 2 Desperate Struggle. Siuke seriaal on ka nagu Little Dicky. Little Dicky. Yeah, boy. See on rapper, kellel on väikene munn. Kas viies oli see Scott Pilgrim või? Oota, kohe vaatame. Viies oli Scott Pilgrim versus the world, jah. The game. Ühesõnaga, ma tõmbasin korra maha, siis kahtlesin endas ja siis pain ikkagi. Nii, nüüd saame kohe vastused teada. Mm-hmm. See oli väga lahe seriaal, see Little Dicky. Mm-hmm. Ta oli seal valge. Jah. Nii, ei, ma ei kahtlegi selles. Lil Dicky muss on ka väga hea. Call of Juarez kartell tõepoolest on Ubisofti publisher. CSI on Ubisofti oma. Assassin's Creed Rogue, obviously on. See panin siia tõmmekaks, ei töötnud. Playboy The Mansion on Ubisofti oma. Mul tuli küsjuures. Päriselt vähem. On. Mul tuli isegi kaane pilt meelda. Keegi on teinud uurimustööd. Ei, sest seda müüdi kunagi kuskil Lasnamäe Maxi Marketis. Ja seal ma mäletan, mis GameStar meile promokoopiate pakkud? See oli mingi kunagi väga ammu. See oli siis veel... Aga Ubisoft on aeg teha, remaster äkki. Just. Remake. Scott Pilgrim peaks on, olema. On nüüd jah, see on jah. Ja, see on jah. Ja, siis ja. On Scott Pilgrim on tõepoolest. Brothers in Arms, Hour of Heroes ei ole. Ei ole või? Ei ole, aga see on ka tõmmekas selles suhtes, et see on mobiilikas, selle andis välja Gameloft, mis on põhimõtteliselt Ubisoftile kuulunud. Okei. Okay. See just, mm-hmm. nad, just mingi Ivesi vend vist alustas selle või? Sest aga see on Vivendile kuulub nüüd. Okei, okay, sest ma mäletan, et see, neil oli ju see publishing õigus, mm-hmm. see, kogu selle seeriale minu mõelest. Jah. Yeah. Aga see okay, oli, jah, mobiilika okay. See ei kuulunud sinna ala. Nii, 7. Shaun White Skateboarding on Ubisofti mäng. On või? Jah. Tomb Raider, The Prophecy on tõesti Ubisofti publishitud. See on, ma ei mäleta. Neil oli mingi veider aeg, kus nad publishisid... Game Boy Advance? Jah. Äkki oli vist selle mängu platform. Jah, nad tegid ju... Hästi imelik oli see, et nad ju sellele Game Boy Advance ajal... Mm-hmm. Neil oli hästi palju mängude neid väljastamisõiguseid. Nii ma kontrollin üle, kas ma mäletan õigesti. Jep, Remember Me ei ole Ubisofti oma, see on Capcom. Päriselt? Jaa, Dontnodi okay. mäng. Aga sa tõmbasid... Või, vabandus, ma tahtsin seda teha. Nii, 10 Elder Scrolls Morrowind oli see põhjus, miks ma sellise mängu tegin, oligi see, et nad... Euroopas publishisid Morrowindi. Mis asja? Päriselt? Jaa. What the fuck? Sellest sündis kogu see konkreetne versioon. Kas olid samamoodi? Mõtlesin ka, et wow, milline üllatus. Okei. Okay. Kõik see muidugi info põhineb Wikipedia, nii et äkki see võib olla vale, aga nii palju kui ma tean. Ja siis on, olid. Prince of Persia 3D ei olnud Ubisoft, see on õige. Sands of Time tuli peale seda ja siis oli Ubisoft juba. Project Gotham Racing ka ei olnud, see oli Microsoft Game Studios. Mega Man Battle Network kus juures on Ubisoft. Kas see mitte Capcomi oma... Capcomi mäng, aga tuleb välja... Euroopa et, siis nimelt väljastasid. Okay. Battle Network Ubisofti publishered, jah. Okei, okay, what the fuck. Ma ei tea, miks. Nii, kus ma saan? Siin selle lehe peal näitab midagi muud. Mm-hmm. Aga mingi versiooniga see oli Ubisoftil. Seda ma nägin. Nii... Kus ma olen? 14, Tekken 4 ei ole. See oli ka tüngsikas. Armored Core 2 on. Armored Core'i seeri on üldse väga palju erinevaid väljaandjad olnud. From laseb ise nüüd Jaapanis välja. Ma lähtusin puhtalt, mõtlen ma ausalt, ma ei teanud, aga ma mõtlesin, et see on tõmmekas ja ma pain jah. Oli tõesti jah. Kane & Lynch 2 Dog Days ei ole. Ei ole, kes see oli? Square või? See oli vist Square'i väljastu. Square'i täitsa võimalik. Kuskilt okay. Seal. Donald Duck Going Crackers on.
Colin McRae Rally 2.0 on, aga see on tõmekas selles mõttes, et see oli Gameboy versioon. Okei, okay, eks siis on õige või? No ma loen valeks, et mis mõttes? On... Sa oleks pidanud täpselt? Ei, suva. See on, olingi siuke just, sa pead kõik võimalikud variandid meeles pidama. Driver 2 ei ole. Okay. Driver 3 oli. Mõtlesin, panin igaks juhuks selle, et kas sa mäletad eelmises saates, me rääkisime. Jaa, aga ma ei mäletan, kas see oli, et esimene oli kindlasti GT Interactive oma, aga kas see teine? Teine vist oli ka, jah. Okay. Vist, kas oli just GT Interactive, aga oli mitte Ubisoft ühesõnaga. Nii, 20, Mario plus Rabbids oli lihtne, Red Faction nõige, ei ole. Little Nicky on Ubisofti oma ja No More Heroes 2 Desperate Struggle ei ole Ubisofti publish Euroopas. Küll aga on No More Heroes 2 Ubisofti poolt publishitud Ameerikas. Mida aktuaalselt sitta? Nagu tõsis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ei, vale ridala. Ei, oota. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Never mind. Korraks oli tunne, et läheb paremini. Ma mõtlesin ka. Ma algul mõtlesin ka, aga nüüd. Nii, see on esimene mäng, teine mäng tuleb siia. Ja. Siia tuleb kolmas mäng. Ja. Järgmisel nädalal on ka veel üks mäng oodata. Ja, aga ikkagi päris hea tulemus. Keegi kommenteerin midagi selle mängu kohta ka, kuidas neil läks, nii et nagu tundub siuke, et ainult alla nii mängurõmb. Mängige ka, jah. Mängige kaasa. Mängige ka. Me toodame teile praktiliselt tasuta sisu ja tasuta meelelahutust, et lihtsalt nagu panete türa ja nagu ei mängi kaasa. Mm-hmm. Väga ebaviisakas. Võt siis. Jah. Selline oli tänane saade. Aitäh, et vaatasite. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau! Tšau!